ceithir tá muid beo tí roimh bhríona seo leisce ag léamh na Nuachta don tríocha héanú lá mí Náid 2018. Maithigí do mé nach raibh mé beo le tamla nús, bhí tinnis scórnaí agam le 2,000 mar sin. Ach tá mé tacaí thugam féin idir an dálín agus aráis. Well, má bheaníonn sibh phríomh fictiúr an le I neamh, feiceadh sibh mór scéal an le agus sin é an túsal Donald Trump tá mé chur amadóra siúdá an scéal. Nice. Agus é ag tuairt óráid tús na bliana, gná óráid tús na bliana an uachtaráin, sin Staid Reatha na tíre. Tugtar sin a gcónaí I bhí seachtain dearnaí mí Náid. San óráid seo, deise an tuachtarán achanaí do éantocht. Cheartm éantas a rá, siadam éantocht. Ach is gnás a lehéadí anna san óráid seo cuma cead a cheapan an caintear an áíre. Agus óna trítaní go léir atá chur amach ag an uachtarán le déanaí ní léir néachar go bhfuil éantocht ríon sin ag néachar. Díoltóir tá sa néir seo, tá mé ag chur oclúisteach an seo fear díolacháin. Bhíidir fear díolacháin atá in Donald Trump. Ach má sé is beag go is mó den tír é. Haring sé picture dearóil in na Stáit Untaithe agus ag seasamh don uachtaránacht. Blian dorgíon dar leis tá geilleagar na tíre ag bora agus is chur cinniúnach an nóméad seo do na Stáit Untaithe, tráirí hábhachtach. Ní aontóch gachéine leis ach caithfar admhail go bhfuil an stochmhalar tón an stochmhar go áirithe go seasta ó thosa an tuachtarán Trump I nefig. Ní eicim mór an tionchar ag seo ná hacaí thoirí Trump ach sin scéal eile. Tá sé I dtí núcháide faoi seo agus gáirtis. Tá sé go léir teachtar eis sa an túsal Trump agus an geilleagar ag bora. Idir an dálín, tá sé gire cabhrach dar leis
le infrastructúr agus in Nimirke. Bhí blian Harveh Rahul ige dar leis agus ag rialtas. Dan séach ón rétric náisiúnaíoch ionsaithe politúla agus an tón achrannach úsáid sin sé na meáin. Man leis ceall. Mar a ecinn sibh tá má srón ag ré. Gsílinach, sin ceann becheartm checkáil ag na hagla. Síle. Tá deor le mo ríosáin. Tíidir éis sin rá freisin. Tá sé i gcéire an éontacht sin a ghair agus bailí ar má éiríonn leis. Seo an ré nó Americánach sa sé. Ní raibh am ar bith dar leis an aisling Americánach a dhéanamh. Rinne sé gaiscí agus gaiscí go leor ach caithfar rá go raibh an óráid tearc ó híomh polisithe nua. Chúis sé tríd na gaiscí rinne sé agus leag sé amach chláraibbre neamhróchúil dar le daine. Go háidithe agus an chógáil a tuairteáí ar háchail lár téarma sa mhór. I dtíobh infrastructúr bán agar is dócha né, is an am téarma. Tá sé ag lorug éontochta córéití anas go mbeidh an an infrastructúr na tíre ausú. Conas sin, well sin ceistéire. I dtíobh an rúis ceist nach nimóí tá ceann chomhairle an tí, Paul Ryan, ag gcéire go bhfeiceach Americánaí Meamram rúmda a léiríonn fisrúchan na rúise i dtíobh Trump mar rud scanalach. Ach mar sé tá siad tudéise rá gur cheart fanat amach ó waslathe pásanta ar Robert Mueller. Ar nó sé tarsúlan seo ná go bhfuiltear i ggéirí Dristnacht an Isrúcháin a cheist tú. Dristnacht. Má éiríonn leis sin ceistéile. Árachas. Tá ceist an árachas ag leannacht raí agus ní amháin marall ar chine an uachtarán Obama sa chás seo tá trí allchólacht Amazon, Berkshire Hathaway
agus JP Morgan Chase. Rág bhfuil si de géirí cólacht neamhsplach cuaramsláinte bhunú dá naibrithe, dá bhustathe sna stáitiantathe. Tá sé de duine seo, dearhain, margheall chó neamhshínte agus atá cuasaí leis na cólachtaí móra. So na cólachtaí móra ag íc airgid bóis ní fis chudaíad na rudaí. Agus tá na cólachtaí móra seo géirí sríanach ar arab. Nes, an Africas, tá cuasaí beanú go donna san Africas sin má amadóir búla. Caithí mé nó méid nó óile ar seo. Margheall isce. Lá a Náid. Tá sé techt I Cape Town. Tá an chathair ag ri as isce in Olta. Agus nuair a thiocas sé, nuair a thiocas an lá Náid seo, nuair nach mai isce I ggéine. Ba taring geo for rack nach wachas dar leo ó onsathe in the Náid teag me an fóramach. Timach nach haisne an pocal aspa isce. Timach fin cartan. So tá sin timach san Africas agus tá Cape Town Selena Láwi mar I dearfaí. Na meáin agus Los Angeles. Tá an Los Angeles Times ceann de na mór nuachtáin ag titmas I chéile agus ag tepa. Cad dir an chathair? Crachan siad na ggóilí. Tá an chathair I féin ar nós cumaileam, tá daoine fáil acuid nuaachta as áit san éile go hiomlán. Tá pictiúí beag de Melissa Trump sa nuachtáin inniu freisin. Ní thuispáine me dite mar tá sé ar an bhile agus ní thiocas séach go maith. Caithfidh goil focail níos searán ná bhile. Chun beanán is féchan san bhfuil. Miltín? Ruk. Filtín. Ceap leor. Tuair mé filtíne. Go súntasach dar leis na daoine a deir le héad cha Melania Trump gúna bán le lín óráid an nuachtaráin. Tá lucht an ólas I leog den tórim ghuiile acu ceir tarsúil I Washington. Ach os rud é nach núsáidsan aine I rialtas Trump script níos mó. Deach sé tarlú nach bhfuil táhacht ar bhé leis an gúna. Ach, sin cíléile. Ok, chuidí mé deire le cuasaí léite don láinneamh,
súla go bhhain sibh úsáid as gus go mbeidh muid a caintla chéile a rís salhád. Éidir an dálín guím ra dé oribh go léir slán tamil.